Le violon s'écrasa contre le pavé mouillé de la rue de Rivoli. Ses cordes vibrant une dernière note discordante qui se perdit dans le hurlement des sirènes. Adrien sentit le froid de l'asphalte s'infiltrer dans ses os brisés. Mais ce n'était pas la douleur qui le terrifiait, c'était le regard de l'homme penché sur lui. Un inconnu aux yeux verts comme la Seine en crue. Murmurant, « Tiens bon. Mon amour. Je ne te laisserai pas partir. » Et pourtant. Il partit. Emporté par une nuit de 1950 où Paris pleurait sous la pluie. Laissant derrière lui un fantôme affamé d'un baiser inachevé. Paris. 1950. La guerre était finie depuis 5 ans. Mais ses cicatrices saignaient encore dans les ruelles étroites du Marais. Adrien Duval. 28 ans. Violoniste prometteur au conservatoire. Rentrait d'une répétition tardive. Son amant, un Américain nommé Jacques, l'attendait peut-être dans leur petit appartement au-dessus d'une boulangerie. Avec son sourire carnassier et ses promesses de fuite vers New York. On s'en va. Adrien. Loin de ces conneries françaises. Avait-il dit la veille. En traçant du bout des doigts les cicatrices sur le dos d'Adrien, un souvenir d'une rafle en 1943. Quand il avait été dénoncé par un voisin jaloux de son inclination pour les hommes. La pluie martelait le pare-brise de la vieille Citroën que Jacques lui avait prêtée. Adrien serrait le volant. Le cœur gonflé d'un mélange d'exaltation et de terreur. Jacques était marié. Bien sûr. À une femme insipide qui ignorait tout. Mais cela ne comptait pas. Il fuirait. Et Paris deviendrait un souvenir flou. Comme ces airs de jazz qu'Adrien grattait sur son violon pour apaiser les nuits hantées par les bombes. Soudain. Un camion surgit de l'ombre. Phares aveuglants. Le choc fut un éclat de verre et de métal. Un cri étouffé. Adrien vola. Son corps se tordant dans l'air comme une note fausse. L'impact contre le sol fut un silence absolu. Brisé seulement par le murmure de l'inconnu, « Tiens bon. Mon amour. » Il ne tint pas. La mort l'arracha à la chair chaude de la vie. Le laissant flotter. Invisible. Au-dessus de la scène macabre. Les ambulanciers emportèrent son corps brisé. Jacques arriva trop tard. Le visage ravagé. Hurlant des injures en anglais que personne ne comprit. Adrien. Spectateur impuissant. Hurla en silence. Il erra des décennies. Un fantôme errant dans les brumes de Paris. Les années passèrent en un clin d'œil, les barricades de mai 1968. La chute du mur en 89. Les lumières criardes des néons des années 2000. Il hantait les théâtres vides. Les cafés enfumés. Cherchant un écho à son violon perdu. Mais rien. Jusqu'à cette nuit d'octobre 2023. Où le vent d'automne porta jusqu'à lui une mélodie familière à un violon. Solitaire. Dans un grenier du quartier latin. Nicolas Laurent. 25 ans. N'était pas fait pour la gloire. Fils d'un professeur d'histoire et d'une galeriste. Il avait grandi dans un appartement haussmannien rempli de livres et de toiles. Mais son âme appartenait à la musique. Le violon était son refuge depuis l'enfance. Quand son père, rigide et distant, l'avait surpris en train d'embrasser un camarade de classe. C'est une phase. Fiston. Concentre-toi sur ton article. La phase dura. Se mua en un amour secret pour les garçons. En des nuits solitaires où Nicolas composait des valses mélancoliques pour exorciser sa solitude. À l'école normale de musique. Il excellait. Mais la timidité le rongeait. Ses compositions. Inspirées des nuits parisiennes et des amours défendus. Restaient enfermées dans des partitions jaunies. Ce soir-là. Dans le grenier poussiéreux de l'immeuble où il louait une chambre de bonne. Nicolas tirait sur les cordes avec fureur. Une dispute avec son petit ami du moment. Un acteur éphémère nommé Étienne. L'avait chassé de leur appartement partagé. Tu vis dans tes rêves. Nico. Réveille-toi. Putain,
avait crié Étienne avant de claquer la porte. Nicolas. Les joues mouillées de larmes. Jouait un air qu'il avait composé pour eux, une complainte lente. Où les notes montaient comme un désir inassouvi. C'est alors qu'il le sentit un frisson glacé sur sa nuque. Comme si une main invisible effleurait sa peau. Le violon glissa de ses doigts. Et dans le miroir craquelé du grenier, il vit une ombre, un homme en costume des années 50. Les cheveux gominés. Les yeux sombres emplis d'une faim ancienne. Qui êtes-vous, balbutia Nicolas. Le cœur battant. L'ombre ne répondit pas. Mais une voix, douce et rauque comme un vinyle rayé, résonna dans sa tête, je suis Adrien. Et toi? Tu joues comme si tu portais mon âme. Les jours suivants furent un tourbillon. Nicolas, rationnel jusqu'à l'os, attribua cela à l'épuisement. Mais Adrien revenait. Chaque nuit. Dans ses rêves d'abord des visions de Paris en noir et blanc. De bals clandestins où des hommes dansaient en cachette. De baisers volés sous les ponts de la Seine. Puis, au réveil, des murmures, joue plus fort. Nicolas. Laisse-moi te guider. Et étrangement, la musique coulait mieux. Ses professeurs remarquèrent le changement, tes compositions ont gagné en profondeur. En passion. Nicolas rougissait, se gardant d'avouer que cette passion venait d'un fantôme. Adrien, pour la première fois depuis 1950, se sentait vivant. Ce jeune homme, avec ses boucles brunes en désordre et ses lèvres pleines qui murmuraient des jurons quand il ratait une note, éveillait en lui un feu oublié. Il n'était plus un errant, il était un protecteur. Un amant spectral. Il effleurait Nicolas dans l'ombre, arrangeant une mèche rebelle, ou soufflant sur les cordes pour les faire vibrer. Mais la jalousie le rongeait déjà, cet Étienne. Ce bellâtre superficiel osait toucher ce qui était sien. Une nuit, alors que Nicolas rentrait ivre d'une fête, Adrien se matérialisa plus solidement, bloquant la porte. « Laisse-moi entrer » supplia Nicolas, terrifié et fasciné. Adrien, les yeux brillants, murmura, pas lui. Moi. Leur première rencontre fut un chaos d'émotions. Nicolas, assis sur son lit défait, écouta le récit d'Adrien, l'accident. Jacques. La solitude infinie. Je suis mort sans savoir ce qu'était l'amour vrai. Confia le fantôme. Sa voix chevrotante. Nicolas, ému, tendit la main et pour un instant, leurs doigts se touchèrent. Un éclat de chair contre l'éther. Alors, laisse-moi te le montrer, répondit Nicolas. Et il joua. La mélodie enveloppa la pièce. Un pont entre les époques. Et Adrien pleura des larmes invisibles. Mais Paris n'était pas un conte de fées. Étienne revint, suppliant le pardon. Et Nicolas, faible, céda. Adrien, témoin muet, sentit la trahison comme un coup de poignard. Comment peux-tu, après tout ce que j'ai partagé? Nicolas sursauta au milieu de leur réconciliation charnelle, repoussant Étienne. C'est fini. Il y a quelqu'un d'autre. Étienne rit. Moqueur, un fantôme? T'es taré. Nico. La dispute éclata. Violente? Et Adrien, furieux, fit trembler les vitres, renversant un vase qui s'écrasa aux pieds d'Étienne. L'acteur s'enfuit, hurlant d'épouvante. Libéré. Nicolas se tourna vers Adrien. Prouve-moi que tu es réel. Le fantôme, tremblant, se condensa, une forme pâle, presque tangible. Ils s'embrassèrent, un baiser froid comme l'hiver.
mais brûlant d'un feu éternel. Les lèvres d'Adrien goûtèrent à la vie à travers Nicolas. Et pour la première fois, le jeune musicien comprit, l'amour n'avait pas d'époque, il transcendait la mort. Pourtant, le doute s'insinuait. Nicolas excellait en concert. Ses pièces inspirées par Adrien remportant les applaudissements de la salle Pleyel. Mais ses amis murmuraient, il parle tout seul. Il délire. Son père, lors d'une visite, le surprit en pleine conversation avec l'air. « Fiston, tu as besoin d'aide. » C'est inclination. Ça te ronge. Nicolas explosa, c'est de l'amour. Papa. Pas une maladie. Le vieil homme partit, le cœur brisé, laissant Nicolas seul avec son fantôme. Adrien, lui, sentait son emprise faiblir. Les hantises n'étaient pas éternelles, un amour trop fort pouvait libérer l'âme. « Je ne veux pas te perdre » murmura-t-il une nuit, enlacé à Nicolas sous les couvertures. Le jeune homme, les yeux humides, répondit, alors reste. Pour toujours. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul, enveloppant la ville dans un brouillard qui étouffait les lumières de Noël. Nicolas et Adrien, dans leur bulle fragile, ignoraient le froid. Le grenier devint leur sanctuaire, partitions éparpillées, bougies vacillantes, et les murmures d'un amour impossible. Adrien racontait ses souvenirs les nuits folles du caveau de la Huchette, où les jazzmen noirs venus d'outre-Atlantique faisaient danser les âmes perdues, les bals masqués où il avait rencontré Jacques. Un génie aux épaules larges et au cœur volage. Il m'a promis les étoiles. Mais il m'a laissé dans la boue. Avoua Adrien. Sa voix un écho distant. Nicolas. Attentif. Composait en retour, une symphonie pour violon solo intitulée Écho des ombres, où chaque mouvement évoquait un baiser fantôme. Leur intimité grandissait. Audacieuse. Adrien, plus matérialisé les nuits de pleine lune, traçait des motifs sur la peau de Nicolas ou des notes musicales le long de son échine. Un cœur sur sa poitrine. Tu es ma partition vivante, soufflait-il. Et Nicolas riait, le corps arqué sous ses caresses spectrales qui laissaient des frissons comme des empreintes de givre. Il faisait l'amour à la manière des âmes, lentement, avec des mots plus que des chairs. Des regards qui perçaient l'invisible. Je t'aime, mon fantôme. Haletait Nicolas. Et Adrien, pour la première fois, croyait à l'éternité. Mais le monde extérieur grondait. Étienne, rancunier, avait vendu la mèche, des rumeurs couraient dans les cercles artistiques parisiens. Le prodige Laurent est possédé, chuchotaient les critiques au café de Flore. Un soir, après un concert triomphal à l'Opéra Comique, où Écho des ombres avait été ovationné, Nicolas fut accosté par un producteur renommé. Marc Duval ou ironie du sort. Un lointain cousin d'Adrien, ignorant tout de son lien spectral. Ton talent est brut, gamin. Mais c'est lubie paranormale? Ça pue le scandale. Laisse-moi te produire. Et on enterre ça. Nicolas hésita. Les yeux d'Adrien le suppliant dans l'ombre de la coulisse, ne vends pas ton âme pour la gloire. La tentation était grande. Nicolas croulait sous les dettes loyers impayées. Violon réparé à crédit. Marc offrait un contrat juteux, tourné en Europe. Enregistrement à Londres. Et pour ton ami invisible? Un psy discret. On te remet sur les rails. Nicolas signa. Le cœur serré. Adrien, trahi, se retira dans un silence glacial. Les nuits suivantes. Le grenier fut vide, Nicolas jouait seul. Ses notes sonnant faux. Comme un cri d'enfant perdu. Le conflit éclata lors d'une répétition. Marc
Charmeur. Posa une main sur l'épaule de Nicolas, détends-toi. Beau gosse. Oublie tes fantômes, vis un peu. Nicolas se dégagea. Mais trop tard, Adrien surgit. Furieux. Faisant voler les partitions dans une bourrasque surnaturelle. Marc pâlit. Reculant, qu'est-ce que c'est que ce bordel? Nicolas. Paniqué. Menti, un courant d'air. Mais le mal était fait. Marc. Superstitieux. Annula le contrat le lendemain. Accusant Nicolas de folie contagieuse. T'es fini? Laurent. Personne ne touchera à un taré hanté. Seul. Nicolas erra dans les rues enneigées. Le violon sous le bras. Il aboutit au pont des Arts. Là où les cadenas d'amoureux rouillés pendaient comme des regrets. Reviens-moi. Supplia-t-il à l'air nocturne. Adrien apparut. Spectral. Les yeux rougis par une colère qui n'était que douleur. Tu m'as vendu pour un mirage de gloire. Comme Jacques. Nicolas tomba à genoux. Les sanglots secouant son corps. Pardon. J'ai eu peur. Peur de t'aimer vraiment. Parce que tu n'es pas réel. Adrien s'agenouilla à son tour. Sa main effleurant la joue mouillée, l'amour n'a pas besoin de chair pour être réel. Mais si tu doutes, je partirai. Cette nuit-là. Ils se réconcilièrent dans un élan désespéré. Sous les flocons qui dansaient comme des esprits bienveillants. Nicolas joua une improvisation déchirante. Et Adrien chanta une voix d'opéra oubliée. Rauque et pure. Qui fit vibrer les cadenas jusqu'à ce qu'un d'eux, rouillé, tombe dans la Seine. C'était un signe. Se dit Nicolas. Leur amour pouvait briser les chaînes du passé. Pourtant, la trahison d'Étienne n'était pas finie. L'acteur, blessé dans son ego, contacta la presse People, un article anonyme paru dans Le Parisien. Titrant Le violoniste hanté, folie ou supercherie. Des photos volées montraient Nicolas parlant seul dans le grenier. Les réseaux sociaux s'enflammèrent, Fantôme de Paris devint viral. Nicolas, assiégé par les journalistes, s'enferma. Son père appela, je t'avais prévenu. Fiston. C'est. Amour contre nature attire les démons. Nicolas raccrocha. Hurlant de rage. Adrien. Protecteur. Ourdit un plan. Utilisons cela. Transforme le scandale en art. Ensemble. Ils composèrent Hantise d'amour. Une œuvre pour violon et voix préenregistrée, la voix d'Adrien. Capturée dans un magnétophone ancien que Nicolas avait déniché au puce de Saint-Ouen. La première eut lieu dans un petit théâtre du Marais. Bondé de curieux morbides. Nicolas joua. Les yeux fermés. Et la voix d'Adrien surgit, je suis mort en 1950. Mais je vis en toi. Le public, d'abord moqueur, se tut. Ému. Des larmes coulèrent, des applaudissements tonitruants suivirent. Marc. Dans la salle, ravala sa fierté et proposa un nouveau contrat, c'est du génie. Gamin. Du pur génie hanté. La gloire revint. Plus authentique. Nicolas et Adrien savouraient ces victoires volées, dîner aux chandelles où le fantôme faisait trembler les verres pour trinquer, promenade nocturne le long de la Seine. Main dans l'ombre. Mais Adrien faiblissait. Les nuits où il se matérialisait étaient plus courtes, son toucher plus évanescent. C'est l'amour qui me retient. Expliqua-t-il. Trop fort. Et je m'envole. Nicolas. Terrifié. S'accrocha, alors. Aimons moins fort. Mais l'amour ne se commande pas. Le printemps fleurit. Apportant avec lui un tourbillon de tentation. Lors d'une réception à l'ambassade américaine, clin d'œil ironique au passé d'Adrien, Nicolas rencontra Lucas. Un pianiste new-yorkais aux yeux bleus et au sourire désarmant.
Ton hantise m'a brisé le cœur. Confia Lucas, effleurant le bras de Nicolas. Le jeune musicien rougit. Et pour la première fois, Adrien sentit le doute l'envahir comme un poison. Est-ce que je suis jaloux d'un vivant? Cette nuit, il ne vint pas. Nicolas, seul, pleura jusqu'à l'aube. L'été 2024 enveloppa Paris d'une chaleur moite, transformant les boulevards en fours où les amants cherchaient l'ombre. Nicolas, porté par le succès de Hantise d'amour, tournait en Europe, Berlin, Vienne, Rome. Adrien le suivait. Un compagnon invisible dans les hôtels anonymes, murmurant des conseils depuis les rideaux diaphanes. À Vienne. Joue comme si Mozart t'embrassait, suggérait-il. Et Nicolas riait, son violon chantant des valses imprégnées de passion spectrale. Leur amour, loin des regards, s'approfondissait, des lettres écrites à la main que Nicolas brûlait après lecture. Des rêves partagés où Adrien revivait sa jeunesse. Mais la jalousie d'Adrien grandissait. Un serpent lovait dans les recoins de son être éthéré. Lucas, le pianiste, avait rejoint la tournée comme accompagnateur. Charismatique, ouvertement gai, il représentait tout ce qu'Adrien n'était plus, la chair chaude, la vitalité du présent. Lors d'un concert à Salzbourg, Lucas improvisa un duo avec Nicolas où leurs instruments entrelacés comme des corps. Sous les projecteurs, le public hurla d'extase, Adrien, tapi dans les coulisses, sentit son essence se fissurer. Il te touche comme je ne peux plus. Après le spectacle, Lucas invita Nicolas à une after-party, viens. On célèbre. Sans fantôme cette fois. Nicolas refusa. Mais le doute s'installa. De retour à Paris pour une pause, il confia à Adrien, Lucas est vivant. Il me voit. Vraiment. Le fantôme, blessé, se matérialisa dans une colère froide, et moi? Suis-je si peu? La dispute fut violente aux mots lancés comme des poignards. Adrien accusa, tu me gardes par pitié. Un trophée pour tes symphonies. Nicolas riposta, et toi? Tu me hantes par égoïsme. Refusant de partir pour me laisser vivre. Adrien disparut, laissant le grenier vide. Un silence assourdissant. Seul, Nicolas sombra. Les répétitions tournaient au cauchemar, ses notes, autrefois fluides, bégayaient comme un cœur brisé. Étienne, sentant la faiblesse, revint sous couvert d'amitié, oublie ce délire. Nico, reviens avec moi, on peut tout recommencer. Ivre de solitude, Nicolas céda à un baiser tiède. Sans âme, qui le laissa nauséeux. Adrien, spectateur involontaire, hurla en silence, son essence se déchirant. Traître. Encore une fois. Il jura de se venger. La nuit suivante, Adrien ourdit sa revanche spectrale. Dans l'appartement d'Étienne, où Nicolas avait fui le grenier. Les lumières clignotèrent. Les portes claquèrent. Étienne, terrifié, accusa Nicolas, ton putain de fantôme. Fais-le partir. Nicolas, coupable, invoqua Adrien, arrête. C'est moi qui ai fauté. Le fantôme apparut. Vengeur, non. C'est lui qui paie. Une bourrasque renversa les meubles, un miroir se brisa, entaillant le bras d'Étienne d'une estafilade superficielle juste assez pour le sang. Mais pas pour la mort, car Adrien n'était pas un démon. Seulement un amant éploré. Étienne s'enfuit pour de bon, jurant de porter plainte. Nicolas, horrifié, confronta Adrien au Pont-Neuf. Sous un ciel d'orage. Tu es devenu mon geôlier.
Si tu m'aimes. Libère-moi. Adrien. Les larmes spectrales coulant comme de la pluie. À voix, je suis prisonnier de toi. Comme tu le es de moi. Mon accident. Ce n'était pas le camion. C'était Jacques. Au volant. Ivre de jalousie. Il m'a tué pour me garder à lui. Dans la mort. La révélation frappa Nicolas comme un éclair. Tu portes sa trahison depuis 73 ans. Laisse-la partir. Avec moi. Le pardon vint lentement. Comme un adagio. Ils rentrèrent au grenier. Main dans l'ombre. Et composèrent une réconciliation, libération. Une pièce où le violon duel avec une voix fantôme. Symbolisant l'adieu aux chênes. Le concert de lancement. Au théâtre du Châtelet. Fut un triomphe. Lucas. Dans le public. Applaudit. Comprenant enfin, c'est plus qu'une histoire d'amour. C'est une résurrection. Après. Il s'effaça gracieusement, laissant Nicolas à son fantôme. Mais le vrai conflit couvait. Le père de Nicolas, apprenant le scandale via la presse, débarqua un soir d'automne pluvieux. J'ai fouillé ton passé. Fiston. Ces rumeurs. Et maintenant ce amant mort? C'est une abomination. Il brandit une vieille coupure de journal L'accident d'Adrien en 1950. Avec une photo floue. Nicolas blêmit, comment? Son père. Les yeux fous. Révéla, j'étais là. Cette nuit-là. J'ai vu l'accident. Et l'homme qui murmurait mon amour. C'était un homosexuel. Comme toi. J'ai haï ça. Haï ce que tu deviendrais. La trahison paternelle éclata, le père avait connu Jacques. L'avait aidé à fuir après l'accident. Parraine des déviants. Nicolas. Dévasté. Chassa son père, tu as laissé un innocent mourir pour tes préjugés. Seul. Il s'effondra. Le violon en pleurs. Adrien. Consolateur. Murmura, ton père porte son propre fantôme. Pas le nôtre. Ensemble. Ils affrontèrent le vieil homme lors d'une confrontation finale. Dans l'appartement familial. Adrien se montra. Terrifiant, regardez ce que votre haine a fait. Le père. Brisé. S'effondra en sanglots, pardon. J'avais peur pour toi. Un pas vers la rédemption. Fragile. Mais humain. L'hiver revint. Plus doux. Nicolas et Adrien. Unis contre les tempêtes. Préparaient une tournée mondiale. Mais Adrien s'estompait plus vite. C'est le moment? Dit-il une nuit étoilée. Sur les toits de Montmartre. Notre amour m'a guéri. Je peux partir en paix. Nicolas. Le cœur en lambeaux. Protesta, pas sans moi. Le printemps 2025 fleurit tard. Comme réticent à briser la glace de leur idylle fragile. Nicolas. Acclamé comme le violoniste des âmes. Remplissait les salles de la Scala à New York. Adrien l'accompagnait. Plus faible? Ses apparitions limitées à des murmures ou des effleurements fugaces. Joue pour moi. Une dernière fois. Suppliait-il lors des voyages en train. Où le paysage défilait comme un film muet. Nicolas composait en secret, Adieu spectral. Une suite en 5 mouvements. Chacun un chapitre de leur histoire, la rencontre. La passion. La trahison. Le pardon. L'au-delà. À New York. Clin d'œil aux rêves brisés d'Adrien. Ils revivirent des fragments du passé. Dans un speakeasy du village. Nicolas joua un jazz hanté. Et Adrien. Presque tangible sous les néons. Dansa avec lui un slow éthéré. Corps contre ombre.
C'est ici que j'aurais voulu t'emmener. Murmura le fantôme. Mais la jalousie refit surface, Lucas. Invité à un duo. Flirta ouvertement. Oublie ton mort-vivant. Nico. Viens avec moi à Broadway. Nicolas rit. Mais Adrien. Piqué. Fit grésiller les amplis. Coupant le concert court. De retour à l'hôtel. La dispute fut orageuse, tu collectionnes les cœurs comme des trophées. Accusa Adrien. Nicolas riposta, et toi? Tu me punis pour vivre? La trahison culmina lors d'une réception mondaine au Metropolitan Museum. Marc. Le producteur. Y dévoila un biopic sur Nicolas, le fantôme du violon. Avec un acteur hollywoodien en Adrien ou une version édulcorée. Hétéronormé pour plaire aux foules. C'est pour ta carrière. Justifia Marc. Nicolas. Furieux. Découvrit le script, Adrien y était un ami spirituel. Pas un amant. Tu vends notre histoire, hurla-t-il. Marc haussa les épaules, l'Amérique n'est pas prête pour du queer spectral. Accepte. Ou cool. Sous la pression. Nicolas signa une clause de silence. Trahissant Adrien pour la gloire américaine, un écho cruel à Jacques. Adrien. Anéanti. Se retira complètement. Des semaines passèrent sans un signe, Nicolas. En pleine tournée. Jouait mécaniquement. Son âme vide. Les critiques notèrent, Laurent a perdu son feu. Seul dans une suite londonienne. Nicolas invoqua le fantôme en jouant Libération à l'agonie. Adrien apparut. Brisé, tu m'as effacé. Comme on efface une note fausse. Nicolas pleura, c'était pour nous protéger. Pour que notre amour survive dans l'ombre. Mais Adrien secoua la tête, l'amour ne se cache pas. Il brille. Ou il meurt. Le retour à Paris fut un pèlerinage douloureux. Nicolas visita le lieu de l'accident. Rue de Rivoli, un café y avait poussé. Ironiquement nommé Echo 1950. Assis à une terrasse. Il but un pastis. Attendant un miracle. Son père. Réconcilié partiellement. L'Y rejoignit, j'ai lu le script. C'est une insulte. Batte-toi. Fiston. Pour la première fois. Le vieil homme avoua son propre regret, une jeunesse amoureuse réprimée. Un frère perdu à la guerre pour les mêmes préjugés. Ne répète pas mes erreurs. Fort de ce soutien. Nicolas annula le biopic. Déclenchant un scandale, procès. Boycott. Marc le lâcha. Mais Lucas, fidèle, proposa un partenariat indépendant, faisons-le à notre façon. Queer. Hanté. Vrai. Le chaos trao survint lors d'un concert improvisé sous la Tour Eiffel. Pour la fête de la musique. Des milliers de Parisiens se massèrent. Curieux du violoniste maudit. Nicolas monta sur une estrade de fortune. Violon en main. Ce soir, je joue pour un amour perdu. Annonça-t-il. Les premières notes de Adieu spectral emplirent l'air. Et Adrien surgit au plus fort. Attiré par la vérité nue. Sa voix jointe au violon, je suis mort en 1950. Mais je vis en ton cœur. La foule. Hypnotisée. Ville invisible, des ombres dansantes. Des applaudissements qui firent trembler les lumières de la tour. Mais au milieu du climax. Un drame, un éclair orage d'été frappa l'estrade. Nicolas. Foudroyé. S'effondra. Le violon carbonisé. La panique éclata, ambulant sur l'air. Adrien. Hurlant. Se condensa en un bouclier spectral. Absorbant l'énergie. Sa forme se dissipant en volutes de lumière. Non, cria Nicolas. Revenant à lui. Indemne mais Adrien. Parti? Non.
Le fantôme réapparut. Affaibli mais entier, notre amour a défié la foudre. Il défiera la mort. La guérison fut lente. Nicolas, hospitalisé, composa sur un violon d'emprunt. Son père veilla, murmurant des excuses. Lucas visita. Ami loyal, il est chanceux. Ton fantôme. Étienne, repentant, envoya des fleurs ignorées. Marc appela. Suppliant, reviens, on refait tout cuire. Nicolas refusa, l'authenticité paie mieux que les mensonges. Adrien revint plus doux. Libéré. La trahison nous a forgés, dit-il. Leur amour. Purifié. Fleurit en acte, une fondation pour jeunes artistes queer. Des concerts gratuits dans les banlieues. Paris. Témoin. Bruissait de leur légende. Pourtant. L'été s'achevait. Et avec lui. Le temps d'Adrien. Je sens la paix m'appeler. Confia-t-il une nuit au père Lachaise. Parmi les tombes de Chopin et Proust. Nicolas. Serrant l'air. Répondit, alors. Par en beauté. L'automne 2025 drapa Paris d'or et de rouille. Un tapis funèbre pour leur adieu imminent. Nicolas et Adrien. Conscients de l'inévitable, savourèrent les jours comme des perles précieuses. Matin paresseux au Luxembourg. Où Adrien contait des anecdotes sur les poètes maudits, soirée au Moulin Rouge. Fantôme riant des cabarets revisités. Tu m'as rendu la vie, murmura Adrien. Sa main presque chaude sur celle de Nicolas. Le jeune musicien, les yeux brillants, répondait, et toi? L'éternité. Le dernier conflit fut intérieur, la peur de l'absence. Lors d'une répétition pour leur pièce finale. Renaissance éternelle. Nicolas craqua, sans toi. Ma musique mourra. Adrien. Sage. Répliqua, non. Elle vivra en toi. Comme je vis en ton cœur. Pour sceller cela. Ils gravèrent un cadenas au pont des Arts Nicolas seul. Inscrivant Adrien et Nicolas. 1950. Le geste libéra Adrien un peu plus, sa présence s'adoucit. Comme un écho aimant. La première de Renaissance eut lieu à la Philharmonie de Paris. Salle comble d'âmes émues. Nicolas joua. Violon flamboyant. Et Adrien chanta sa voix. Capturée et amplifiée. Emplissant l'espace d'une lumière palpable. Le public, en transe, pleura, ovations debout durèrent une éternité. Parmi eux, le père de Nicolas. Fier, Lucas. Applaudissant, même un vieux cousin d'Adrien. Ému par le nom. Marc. Converti. Filma pour un docu vrai, c'est l'histoire d'un amour qui transcende. Après. Sur les toits de Notre-Dame restaurés. Sous un ciel étoilé. Vint l'eau revoir. Adrien. Pleinement matérialisé une dernière fois. Embrassa Nicolas à un baiser de chair et d'esprit. Chaud comme le soleil couchant. Merci de m'avoir hanté en retour. Souffla-t-il. Nicolas. Sanglotant. Répondit, va. Et joue pour moi. Là-haut. Adrien s'estompa. Une volute de brume dorée s'élevant vers les étoiles. Sa voix un dernier murmure, pour toujours. Mon musicien. Les mois suivants. Nicolas vécut. Sa musique, enrichie par l'absence, toucha des millions, albums vendus. Tournée mondiale. Une fondation aidant les artistes LGBTQ+ à Paris. Il rencontra l'amour à nouveau à un éditeur sensible nommé Théo. Qui lisait Proust comme Adrien l'aurait aimé. Mais chaque note portait l'empreinte du fantôme, un frisson. Un écho. Un soir d'hiver. Jouant seul au grenier. Nicolas sentit un souffle familier. Pas Adrien.
Mais sa paix. Il sourit. Tirant l'archet, une mélodie nouvelle. Héritage spectral. Paris. Éternel. Bruissait de leur légende un amour qui, mort en 1950, renaissait en 2025. Prouvant que les âmes, une fois touchées, ne s'effacent jamais. Et quelque part, au-delà des nuages, Adrien dansait, violon en main, attendant le jour où Nicolas le rejoindrait. Pas en fantôme, mais en égal. Car l'amour, vrai, est la plus belle hantise.